Zamanın başlangıcında Mezopotamya'nın bereketli topraklarında tanrılar ve insanlar arasında bir bağ kuruldu. Bu bağ yalnızca inançla değil, sembollerle güçlendi. Sümer tanrıları yalnızca gücüyle değil, onları temsil eden ve insanlara ilahi mesajlar taşıyan sembollerle de tanınıyordu. Her sembol bir hikaye anlatır, bir mesaj taşır ve insanlara tanrıların gücünü hatırlatırdı. Sümer tanrılarının sembolleri hem tanrıların karakterini hem de güçlerini temsil ederdi. Gökyüzünün hakimi An, gücünü yıldızlarla süslemiş bir diskin içinde saklardı. Yıldızlar, onun kozmik otoritesinin ve evrenin her köşesine yayılan gücünün simgesiydi. An'ın sembolü, insanların göğe bakarak tanrıları hatırlamasını sağlardı. Her gece gökyüzünde parlayan yıldızlar, An'ın sürekli bir varlığını ve tanrısal düzeni simgeliyordu. Enlil, gökyüzü ve yeryüzü arasında bir köprüydü. Onun sembolü, güç ve otoritenin bir ifadesi olan bir boynuzlu miğferdi. Bu boynuzlar, onun gökyüzünü kontrol eden bir tanrı olduğunu ve yeryüzünde rüzgarları yönettiğini sembolize ederdi. Tabletlerde şöyle yazar: Enlil'in boynuzları, dağların zirvesinden rüzgarları serbest bırakan bir güçtür. Onun sesi, gökleri sarsar ve yağmuru çağırır. Ancak bu semboller yalnızca tanrıları değil, onların insanlarla olan ilişkilerini de temsil ediyordu. İnsanlar, tanrıların sembollerini tapınak duvarlarına kazıyarak veya ritüellerde kullanarak onların gücünü dünyalarına davet ederdi. Bu semboller, tanrılara adanmış bir bağlılığın ve insanlıkla tanrılar arasındaki bağın fiziksel bir ifadesiydi. Enki, bilgelik ve suyun tanrısı olarak sembollerin merkezine suyu koymuştu. Onun sembolü, dalgalı çizgilerle tasvir edilen su akıntılarıydı. Bu, hayatın ve bereketin kaynağı olan suyun gücünü ifade ediyordu. Enki'nin bilgeliği, yalnızca tanrılar arasında değil, insanlar arasında da bir rehberdi. Tabletlerde şöyle yazar: Enki'nin suları toprağı canlandırır, nehirleri coşturur. Onun bilgeliği suların sesi gibidir. Her yere ulaşır ve hayatı besler. Bu sembol yalnızca Enki'nin gücünü değil, aynı zamanda insanlara yaşamı öğretme görevini de temsil ediyordu. Enki, insanlığa tarımı, sulama sistemlerini ve medeniyetin diğer temellerini öğretmişti. Suyun sembolü, medeniyetin başlangıcını ifade eden bir simge olarak Sümer dünyasında kutsaldı. İnanna, aşkın, bereketin ve savaşın tanrıçası olarak Sümer mitolojisinin en karmaşık ve en güçlü figürlerinden biriydi. Onun sembolü 8 köşeli bir yıldızdı. Bu yıldız, gökyüzündeki en parlak cisim olan Venüs gezegenini temsil ederdi. İnanna'nın sembolü, onun hem aşkın hem de savaşın gücünü birleştiren doğasını simgeliyordu. Tabletlerde onun hakkında şöyle yazar: İnanna'nın yıldızı gecenin karanlığında bir rehberdir. O hem aşkın ışıltısını hem de savaşın alevini taşır. Bu semboller yalnızca Sümer mitolojisinin değil, aynı zamanda Mezopotamya'nın sosyal ve kültürel yapısının da bir parçasıydı. İnsanlar tanrıların sembollerini yalnızca tapınaklarında değil, günlük hayatlarında da taşıdılar. Bu semboller insanların dualarında, ritüellerinde ve hatta ticaretlerinde bir yer buldu. Bir çömlek üzerindeki bir yıldız ya da bir mühürdeki su akıntısı figürü, Sümerlerin tanrıları sürekli yanlarında hissetmek istemelerinin bir yansımasıydı. Sümer tanrılarının sembolleri onların gücünün bir ifadesiydi. Ancak bu semboller yalnızca tanrıları temsil etmekle kalmadı, aynı zamanda insanların bu tanrılarla olan ilişkilerini de somutlaştırdı. Gökyüzünde parlayan bir yıldız, akan bir nehir ya da rüzgarın sesi. Bunların her biri Sümer halkının tanrılarının her an yanlarında olduğunu hatırlattı. Bu semboller yalnızca antik dünyada değil, bugün bile Sümer mitolojisini anlamamız için bir rehber olmaya devam ediyor. Her bir sembol bize Sümer tanrılarının hikayelerini ve insanlıkla olan ilişkilerini fısıldıyor.